Раствором Христовым. Не старые, не малые, калядачкі маладыя. Добры вечар, шчодры вечар, усім людзям на ўвесь вечар. Добры вечар, шчодры вечар, дай дзяўчына піражэчак, а ты, дзядзька, каўбасу, бо я хату разнясу. Вечар, усім людзям на ўвесь вечар. Вары, маці, густу кашу, бо люблю я дачку вашу. Яшчэ каша не ўскіпела, а я замуж захацела. Добренька, раскажы-ка, зеленька, як хлопчыкі скачуць, як хлопчыкі скачуць. Вось і гэта, вось і так, як хлопчыкі скачуць. Вось і гэта, вось і так, як хлопчыкі скачуць. Раскажы-ка, зеленька, як козлікі скачуць, як козлікі скачуць. Вось і гэта, вось і так, як козлікі скачуць. Вось і гэта, вось і так, як козлікі скачуць. Так скакала, что коза упала. Ай-яй-яй! Пакладзіце піражок на кожны ёй ражок. Дайце казе сала, каб коза устала. Дайце, каўбасу, а то хату разнясу. Не трэба нам разносіць нашу хату, наш музей. Мы хвалюемся. Механошы ёсць куды класці, да? Конечно. Мешок з Валберыс приехал до вас. И что там мы покладем? Это цяжкае вам вітаміннае. Калі ласка, трымайце, Механоша. Ой, А тут дзякую. салодкае вам. І яшчэ тут нешта ёсць Ой, таксама. дзякую за Дзякую вам, пачастунак. калядоўшчыкі, што завіталі да нас. Кажуць, калі прыйшлі калядоўшчыкі ў хату, шчасце прынеслі. На цэлы год музей будзе шчаслівы, і ўсе, хто сюды будзе прыходзіць. Дзякую. Ой, дзякую вам. Козачка, ты паглядзі, колькі табе пачастуначкаў надавалі. Уставай, ды паскачы. І го-го-го, коза, го-го-го, пірожкі взяла, На соль краіла, го-го-го, коза, го-го-го, шера, лезь, коза, на печь, пакажы чапец. Го-го-го, коза, го-го-го, шера, лезь, коза, на кут, пакажы хамут. Го-го-го, коза, го-го-го, шера, лезь, коза, на стол, пакажы хохол. Го-го-го, коза, го-го-го, шера, дзе каза ходзіць, там жыта родзіць. Добры вечар, гаспадары! Накрывайце сталы, кладзіце пірагі. Добры вечар, шчодры вечар, дай, дзяўчына, піражэчак, а ты, дзядзька, каўбасу, бо я хату разнясу. Добры вечар, шчодры вечар, усім людзям на ўвесь вечар. Вары, маці, густу кашу, бо люблю я дачку вашу. Яшчэ каша не ўскіпела, а я замуж захацела. Добры вечар, шчодры вечар, усім людзям на ўвесь вечар. Дзеці, а ці любіце вы цукеркі? У нашага Дзеда Мароза поўны мех цукерак. Да! З вятрамі, з белымі снягамі прывяла з сабой дзеда з барадою. Деда Мороз! Дед Мороз! А што за баба са снягамі? Снегурочка! Как Снеговик! Снеговик! Зіма, конечно, зіма. Частуе дзедушка цукеркамі самых разумных дзяцей. І яшчэ апошняя загадачка. Ён ляціць, кружыць над намі, рыба ў нас пад нагамі. Снег! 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 Конечно, рыба под ногами у мороз. Снег, конечно. Коза, го-го-го, шера, дзе каза хвастом, там жыта кустом. Го-го-го. Да, ух ты, колькі пачастуначкаў, каза, ты паглядзі. Да будзе к вам трое гостей. А першая гостья – жаркая Сонейка. А другая гость – Ясень Месячник. А третий гость – Тропин Дождичек. Як узгидує рано на зорі, не зрадиться і небо, і земля, і у лузі трава. А чим ти похвалишся? Ясень Месячник. Калі узыду я позна з вечару, узрадуецца купец у дарозе, а звер у дуброве. А чым ты пахвалішся, дробін дожджычак? Як узыду я рана з вясною, ды будзе радавацца мне жыта, пшаніца да ўсякая пашніца. На новае.